Halo guys, ini ya si bujang setelah minum air yang tadi. Nah ini air laos ya, tidak bau, tidak rasa apa-apa. Sudah bisa beraktivitas ya, sudah bisa ajak bicara. Tadinya hanya tidur aja di sini. Oke, coba duduk. Hmm. Oh, mau minum lagi? Mau minum lagi? Minum air putih. Mas tumpah. Aduh, pelan-pelan ya, pelan-pelan. Ayah minta ya, ayah minta ya. Buat Uki aja, ntar habis.